mae'r nos yn cael amdano a'i ben yn codi'n grin mae'r fflamau'n bragu hyn ond mae'r siarlet cos yn grin y barddo Boes, mae dan ni jobin o waith i wneud Yes! Mae eisiau ni fynd draw i gwfwrddin Hyn wedi bod na o'r blaen i chi'n cofio? Tair mil o'n i'n gorym deithio mewn i'r dre o dafarn yr arad a roged yn hen fwlch fyna. Pwy yn arwen i prynu te? Na fe chi'r hen Meic Bowen, cwm Lluniogau fyna yn tre lech. John Harris wedyn y Melindydd o Talog, heb anghofio y boes y brodyr Rhys o ryd y Marchog fyna yn Llanewydd. Wel, oedd na sŵn a swaid yn i a Clindarddach. Cyrn yn canu, a pawb yn gweiddi cyfiawnder, cyfiawnder, cyfiawnder. Tro ma, maen nhw moyn i yn gywyrddin, achos bod nhw eisiau cael gwared o ryw bobl fel Barnet Formula, a ryw bethau fel HS2, mae'n debyg. Boes, gywyrddin amdani, do'n i weld sawl mil fydd na tro ma. Annibyniaeth!